Aya ni amwe mu majambo meza ushobora kubwira umukobwa mwiza muhuriye ahantu, ukumva wamukunze, ukifuza kuganira nawe. Abakobwa n'abamama, mumbe hafi mwumve nimba ndabirimwo neza. Isangemwo. Mukobwa mwiza Imana yateye iteka ryo kwitwa nyina w'ibibondo, hamwe atakosa noba ndagukoreye, wonkundira tugahana amaboko nk'ikimenyetso co kuramukanya. Nuko rero nizere ko kukwibariza nimba uri umugore w'umuntu ko bitakubabaza, ahubwo ari iteka, canke uracari muri bake beza botanga ikaze ku musore nkanje afise icifuzo co kubaka, umusore nkanje afise icifuzo co kugira mama w'ibibondo mwiza nkawe. Isangemwo. Mukobwa mwiza, ntugire ngo nakwimye umwanya wo kwishura ku bibazo vyanje, ahubwo nuko ntaraheza. Amahirwe n'ayanje nkasanga utari umugore w'umuntu, nkasanga utari no muri bamwe barahiye ko batazoreshwa n'amajambo, ahubwo bazoreshwa n'amafaranga. Unkundire umbwize ukuri mu ijwi ryawe ryiza, ndavyumve n'amatwi yanje. Umbwire izina ryawe wiswe n'abavyeyi, hamwe woba warigeze kububaha ukaba ukibubaha nk'uko ndabikwipforiza. Isangemwo. Mukobwa wa mama, intumbero yanje si ukukwicisha amajambo. Ahari nshobora kuba ndagufatiranye, ukaba ugiye kwishura ibibazo vyanje, ukavyishura bikugoye kandi atari wo mwanya urimwo. Nivyo, jewe ndakeneye gukura nkaba umuntu w'umugabo, ariko siniteguriye guhita nitwa umugabo w'umuntu muri aka kanya nyene. Gusa kuva ubu binkundiye, jewe nawe twoca dutangura kubitegurana hamwe. Rero ntoba nasavye nabi canke ngo mbe navuze nabi, mukobwa mwiza, wonkundira ukampa nimero yawe, ya nimero imwe idatunzwe na buri muntu wese kiretse uwo wishimiye kuyiha wowe w'agaciro. Sindayishakira kukuraza amajoro udasinziriye ndiko ndakwandikira ibitagira umutwe n'amaguru. Ndayikwatse kubera ko jewe ubwanje ngira ubwoba bwo kwakira inyishu yawe imbere y'uwo nakunze, ariko kandi simfise ubwoba bwo kumva oya mu gihe ivyo navuze vyoba bitagukoze, kukumva ata mpamvu yo kuvyemera. Ariko kandi nifuza ko twohava tubiganira kuri telefone igihe tuza kuba dufise umwanya mwiza utandukanye n'ubu turimwo. Mukobwa mwiza, ntutinye kumbwiza ukuri kwawe nimba uri umumama canke ukiri inkumi, kuko umutima wanje witeguriye kwakira inyishu yose y'ukuri izananye mu wawe mutima, ntitaye ku kuntu biza kumbabaza niwambwira oya. Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero. Isangemwo. Ese bakobwa beza namwe bamama beza, murumva uno musore wanje abirimwo neza? Isangemwo. Mumbwize ukuri, ndabaza umukobwa canke umumama: hari umuhungu aherutse kukuresha, kugutereta nk'uku mu ndero nziza y'ikirundi, canke nawe utangaye mu bandi kumva ko aya majambo akibaho? Ntiwari ukizi canke ntiwari ucibuka ko hari abasore n'abagabo bari romantique nk'uku bakibaho? Isangemwo. Basore, mugomba gutereta bano bakobwa kuko nabi iwanyu. Ntimukangwe n'ubwiza bafise. Kino gihe hagomba kuvuka beza gusa. None nimwakomeza kubatinya kubw'ubwiza bafise, igikundiro n'igikuriro bafise, bazohava barongorwa n'abandi? Baterete mu ndero y'ikirundi, mwumvikane, muhuje, mubane. Gusa vyose biruka, ariko ari nako kandi ndabibutsa: Meet and greet, umuhuro, kuganira no gusangira. Isangemwo. Iki nico gihe co guhura na Fabio wanyu mukunda muri benshi, musangirire hamwe agafoto, agacupa n'ikiyago. Imana ivuze ngo bahura baho, kandi ivuze ngo kundwa urakundwa. Ikaze twihurire face to face. Ni kuri izi tarike 7 ku murango ku kwa gatandatu 2026, ahanye i Bujumbura. Ikibanza bizoberamwo neza neza kiramaze kumenyekana. Kuri ubu kizwi n'abakomeje kwiyandikisha bazitabura urubanza bari muri groupe iriko irabitegura neza, kuko kumenya neza ko uzokwifatanya natwe canke ukaba unkunda, unipfuza ko runo rubanza ndiko ndategura ruzogenda neza, ukazoba uhari canke udahari, ariko vyo ukaba wipfuza ko aho tuzoba twicaye bizogenda neza. Vyose bijanye n'ivyo biriko birabonekera ku rutonde rw'iteka ruriko rurakorwa n'inzobere z'abanyamuryango wayisangemwo, zisanzwe zizi gutegura neza bene izi manza. Isangemwo. Wifuza ko twihurira, tukayaga, tugasangirira hamwe turi kumwe n'abandi banyamuryango wayisangemwo nawe? Si twe twenyene, kuko tuzoba turi kumwe n'abandi batumire b'ivyamamare bo muri ino entertainment y'u Burundi. Je nzoba nisanzemwo, yewe nawe uri mu bazisangamwo. Isangemwo nawe. Nimero yanje niyo, nyandikira canke umpamagare ndakubwire vyinshi bijanye n'iyi meet and greet. Ariko kandi ndakwibutse ko nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.